ine ndine supporter wa Nyasa Big Bullets komano kunyasa Big Bullets ndikavuto kenakake. Of course ndiyambe nkuyamikira ndife timu yabwino, ndife timakhala ndi maplayer abwino, timakhala ndi makocha abwino, timakhala ndi management yabwino, komanso panel yathu kawirikawiri imakhala yabwino. Komano ndipite kumene ndinaona vuto makamaka kuti timu yathu ya Nyasa Big Bullets. Vuto lalikulu ili ku nkhani ya support. Timazazisa ma stadium inde, timazazisa Bingu, timazazisa Kamuzu, timazazisa farm kumpira, timazazisa ma stadium. Mwachidule ndife tilipo anthu ambiri, komano Nyasa Big Bullets sititha kusupporta mpira. We don't know how to support our team. So mu video hii ndapanga propose ma point 6 amene titamachite tikapita kumene kujako. Ndimapita of course kumpira most of the times ndikakhala ndili ku Blantyre kukaonera ku Kamuzu Stadium, but the problem ndikuti tikakhala kuma stand kuja we are not organized. Kawiri anthu ambiri tili kumene kuja ndikuonera mpira osati kuzasapota mpira. So masapota tentira tizisata zinthu is 6 izizi ngati Nyasa Big Bullets. I think we can do better. Chinthu choyamba masapota Nyasa Big Bullets tizisokosera, tizimba nyimbo kuyambira kumayambiliro mpaka wiziro la kumapeto. Mwina kungopuma pa chenji chifukwa timakhala kusakasaka timadzi tikutani. Komano this time masapota sikuti timangokhala, masapota sikuti tizingoimba nyimbo pamene tachinya kenako nkukhala chete. You know, atmosphere ya mpira imene imakhala yoopsa imapangidwa pamene tikusokosera constantly, and ngakhale pamene timu yathu ikumenya phala tikamangosokosera kapena kuyimba nyimbo mwachimvano muja continuously zimapangisa kuti maplayer athu mentality yawo isinthe, ngakhale atakhala zokusala mamenya bwino. Komanso zimapangisa kuti ma opponents aziziwa kuti kumene kumenya kuno kandi kwa oye, komano olo kuli ku home aziziwa ma opponent kuti kunoko nde sisachibwana 3 points sitintenga mophweka. Just imagine tiliko anthu mwina 10,000 and tikuyimba nyimbo mwachimvano, ngakhale ma opponents athu amenya mpira wabwino motani sizingatheke. Point number 2, ndikupanga ma organized chants osati kumangosokosera. This point is backing the first point. Tizipanga ma organized chants instead of phokoso losiyana-siyana. Tikapita kukona kuja tikakhala pa F1 pa stand ya Maule paja Kamuzu Stadium, kapena kuti pa stand ya Ndilande, timapeza zokuti kukona kuja kuchamba kuja kukuimbidwa nyimbo zawo. Masapota amene tili pakatikati pakukambidwa zina, kumapeto kukambidwa zina, zimabowa zinthu zija honestly. So ineyo I think there's a need of change, and zimapanga weekend effect yathu pamene masapota athu tikuyimba nyimbo imodzi word by word, rhythm by rhythm nthawi imodzi, zimapangisa chimvano kapena kuti unity, ndiponso zimapangisa mphamvu. And ma organized chants amene amapanga confuse ma opponents, zimapanga intimidate ma defender awo. It's simple kumakisa, and zimapanga boost ma player athu omwe. And point number 3 ndi kupanga psychological pressure kwa ma opponents athu, kuyambira ma supporter awo kufikira ma player awo, technical yawo aliwonse tentizika psychological pressure aziopa. Ma supporter tentiphunzire kuti mpira makamaka ndi chinthu cha moto, it's a mental game. You can recall Rodri zimene adayankhula ku 2024 Ballon d'Or ceremony, 2023 after atawina treble. Mawu ake ndi omwewo. Winning games is about mentality. Sitingawine mpira mentality yathu ili yombwambwana, ndetiye tisokoneze mentality ya ma opponents athu kuti zathu zikhale pabwino. Point number 4, tizisapota timu yathu makamaka pamene zinthu sizili bwino. We see kuti
ndinganene kuti chani nthawi zina zake zimativuta ngati Maule, sikuti kukhala Maule ndekuti nthawi zonse timangomwa wankaka ayi. Nthawi inake timapeza kuti 3 points uja akuvuta mpaka magame 4 osamugonda 3 points. Ani nthawi imene ijayi ni nthawi imene ma player athu amakhala akufuna support yathu, and masapota ambiri amakhala ali quiet and amayamba kupanga complain pamene timu ikukumana ndi zokhoma kapena ikupanga concede zigoli, and zimene zizitu zimapweteka ma player aja, andiso ningoti overall game yathu imasokonekeranso wesi pamene masapota tikupanga complain kwambiri. Of course ndi zinthu zopweteka, tikudziwa kuluza ndi chinthu chopweteka makamaka pamene tinazolowera kuwina. So pa nthawi imene zinthu zikuvuta kapena olo in game, pa nthawi imene tikuchinyisa nkuyamba chiphokoso chopsa chija, maplayer athu mtima umagunda kuti ngati masapota athu akupanga chonchi wati more ifeyo. So Maule, tiyeni tikonze zinthu. Komanso tisayiwale pa point yomweyo kuti noise at difficult moments restore confidence, motivation, effort komanso momentum. Ndi pamene tuma comeback paja timati remontada, ndi pamene remontada paja imabwera. Mumaluza 2-0 game upeza kuti mukaiwina 3-2. Chifukwa chani? Tapasa moto ma player athu pa nthawi imene zinthu zawo zisali pabwino. Chinthu cha number 5 ndi kuopseza koma mopereka ulemu, respectful but intimidating behavior. Mantha athu sikuti amachokera ku violence yokha, tikuziwa kuti stand yandirandi jandiyovuta ikafuna kuyamba kuvunga mabotolo amikozo, ikafuna kutani zinthu zija. Of course zinthu zovuta, koma at the end of the day timangoyipangisanso fine timu yathu kuti ilipire ndalama zambirimbiri ku famu ndi ku Sulomo. Komano tiyeni tizaopseza anthu aja. Leo intimidation timabwera pamene tili mungwirizano, pa nthawi imene ku stadium kuja tikusokosa zenizeni, komanso pa nthawi imene masapota tili ndi discipline. We have seen kuti masapota athu ena ake abana ndithu chifukwa chosowa discipline. Zimene zijazi sizabwino, tisaname tisayikire kumboyo, sizabwino. Kumapita kumakaopseza malifali, kumalaopseza ja lifali aziopa ni mmene masapota tikupangira, noti tikumugwirira pa khosi. Komano azingoopa ndi mvoko okhawo, sikuti aziopa kuti asalimbire bwino, komano aziziwa kuti ndikayimbira mosayikomera bullets, makamaka nsayuze kusayikomera bullets, komano ndiyuze wediyo kuti ndikayimbira moyipweteka bullets kambako kuti chiganizo changa sichinali chabwino, ndithakuona zakuda. Of course asaone zakudazo, koma azingoona the way momentum ilili. Chinthu cha number 6 ndi visual unity, kapena kuti makalala, kapena kuti umodzi mukaonekedwe. Masapota ambiri abulesi timangovala zofira ku stadium kuja, tikuvala kuti jezi ya Man, tikuonera game ya bulesi ati chifukwa choti ndiyofira. Tikuvala jezi ya Arsenal, tikuonera game ya bulesi ati chifukwa ndiyofira. Akuluakulu, that's trash. Kumene kuja ndikupusa kumbwabwana, tiyeni tikagule jezi ya Nyasa Big Bullets ku official store, kapena kuti kuma official retailers. Tikagula jezi ya Nyasa Big Bullets ija, kuvala ku stadium kuja timaona kauvala jezi ya masizon atatu apitawo, zimaonekabe pamakhala baji pamene baji ya Bullets imene singafofoteke ngakhale jezi itakhala zoti yapsanya mtundu wanji, umaonekabe kuti iwe ndo Maule. Komanso ngati zingakwanise tiyeni tipange utilize ma banners kapena kuti ma tifo aja, kupanga chibhala china chake chachikulu chokuti chipange cover half F1 ija, tikumenya paipo ndi kuti dabe ndi Ojen Maite mukulu Andras, tayika chibhala china chake chachikulu choti chapanga half cover half stand yapa kamozo paja kwauza kuti lero ndemuchoka 5-0 ziyapasa kena kake katempo kena kake kuti I think 10 tingo fight na draw. Chifukwa kuoneka kuti anthuwa kubwera molusa. This is Shamina Naretse, ndine supporter wa Bullets. Of course timapanga film stadium, komano the next step ni kupanga fear
kwa adani athu aja. Support yathu isinthe, tisapange support ya mpata big bullets ya chimizi yakalekale. Mpiratu it's a greatness, and greatness imayambira kumastandi kuja isanafike ground. So reaching at this juncture ningokupasani mono wabwino Maule, komanso tiye tinyadire tatenga chikhozolo, tatenga kastelo, ndife madolo. Tatenga zikhoza mbiri season ino, zikhoza ziwiri ngakhale ligi yativuta timathampira, ngakhale tikuti we had the worst season. You see, standard yathu really high ife Maule, nayi ndi worst season koma tatengabe yani, tatengabe ligi.